Muy buenos días a todos, chavales, y bienvenidos una vez más a mi canal 2JR, comentando para todos vosotros, chavales. Ya estamos una vez más en Pokémon y Heart Starter, lo que estamos en el episodio número 9 de esta magnífica serie que está teniendo un apoyo espectacular. Y bueno, chavales, a ver, hay varias cosas que hay que decir. Perdón por la inactividad en cuanto a contestaros los comentarios y todo el rollo. Lo hago lo rápido que puedo. No tengo mucho tiempo últimamente. La pantalla rosa no, por favor. Y ya sabéis que hago lo que buenamente puedo, ¿vale, chavales? O sea, perdonadme. Por cierto, ¿qué os dije ayer? Que íbamos a hacer un combate aquí a la derecha. Que yo recuerdo. Y nos va a servir, ¿vale? Este combate. ¿Era este? ¿No? Aquí había un objeto. ¡Oh! Buen antiparalizante de estos buenos. Sanísimos. Vale, nos vamos. Este era el que buscaba. Nunca sé dónde está. Pero sé que tiene un par de Pokémon bastante majotes. Así que nos van a dar free experience. O sea, buenos dinericos también. Después de soltar los 1000. Croagunk. Que realmente a Croagunk nos lo vamos a cargar fácil. Con nuestro Kismo va a ser easy. Anticipación, nos estremecemos, pero le metemos el psicopayo. Así sí, chavales. Uno menos, empezamos fuerte. Y el resto del equipo gana experiencia y sale Vidril. Un momentito. Seguir luchando. Sí. Me ha salido algo del Blue Stars. Eso es lo que grabo los vídeos del móvil. Vale, sale Vidril, le metemos una nitrocarga. Vamos a tumbar a Vidril de un golpe. Lo tumbaremos de un golpe, ¡vamos! Es súper eficaz. Y lo tumbamos de un golpe, buena experience. Buenos dinericos también, que nos hacían falta. Y Kismo sube a nivel 20, que se está viniendo para arriba. Se está viniendo bastante para arriba y eso es un poco peligroso. Aunque ahora empezará lo complicado del juego. Zale sube al 19, eso es bueno. Pelayo al 10. Hay mucha diferencia entre unos y otros. Para el episodio de mañana recordadme que tendré que farmear fuera de cámara, seguramente a los pequeñines, a los dos pequeños, porque si no tenemos un pequeño problemón, ¿sabes? Corre. Ay, no. ¡Fucking repelentes! Oh, un Sentret. Voy a huir. Sí, huiremos, chavales. A partir de mañana o hoy mismo, no lo sé, empezaremos a subir un poquito más de contenido al canal, ¿vale? Porque tendré más tiempo. Vale. Esto es un Norris. Odyssey, es que no te voy ni a pegar, tío. Es que no me merece ni la pena gastar mi tiempo, mis movimientos, para pegarte una patada a ti en el culo, socio. Era por arriba. Me cago en todos los putos Pokémon que salen en la hierba súper alta. Demasiados Pokémon, tío. No entiendo, nen, no lo entiendo. No lo putamente entiendo. Ya está, hombre, menos mal. Vale, salimos de aquí. Se pone a ladrar mi perro, muy bien. Vale, por aquí no podemos bajar. Pero ¿cómo se accede a esta parte de aquí? No. Me ha pillado de lleno, pero, así. Y nos ha pillado. Huimos. Escapamos sin problemas. Yo en teoría, tiene que haber algún caminito por aquí. ¿Cómo cojones accedí ahí? No lo sé. Bueno, pero ahora tenemos que ir a... Teníamos Pokéballs. Habíamos comprado Pokéballs, chavales. Teníamos 3 Pokéballs normales, 21 Super Balls. Teníamos Pokéballs suficientes. Es el momento, entonces, de sacar a Ivysaur. Será la clave de la captura de Snorlax. Porque hoy sí que sí es la captura de Snorlax, ya era hora. Voy a ir a curarme. Por si la mosca, más que nada.
Nos vamos a curar, chavales. Y bueno, a ver, os tenía que contar unas cuantas cositas acerca del canal. Ya somos 920 suscriptores, casi casi. Y me encantaría ir preparando un vídeo que vamos a subir cuando tengamos los 1000, que va a ser un pequeño preguntas y respuestas. O sea, vosotros me dejaréis las preguntas, yo las iré guardando porque os voy a dar un tiempo de margen hasta que lleguemos a los 1000. Y entonces cuando lleguemos a los 1000 tendremos el preguntas y respuestas, ¿vale? Vamos a ver qué pasa. ¡Anda! ¡Vosotros dos de nuevo! Claro, hombre. ¿No habéis conseguido por un casual que os preste la pokeflauta? Sí. Entrega la pokeflauta. Gracias. Claro, eres el único que sabe tocarla, ¿no? Es posible que Snorlax se despierte de mal humor y arremeta contra nosotros al tocar la pokeflauta. ¿Seguréis que queréis que la toque? Sí. ¡Qué alegría volverla a tener en mis manos! Venga, a ver si suena la flauta. Oh. ¿Ya? El Snorlax ha abierto los ojos de par en par durante un milisegundo y ataca. Por cierto, hoy no tengo ganas de llamar a Antonio, ¿vale? No quiero llamar a Antoniete. No, Antonio, no. Es que sé que está a nivel 15 y eso es un problema. Pedazo de Snorlaco. No, látigo cepa. Al Snorlax le jode los ataques físicos, en teoría. Placaje, a ver. ¡Dios! Puto Snorlax. Al puto y jodido Snorlax. Vuélvete a dormir, que te quiero capturar, mamonazo. No tengo ganas de llamar a nuestro queridísimo Antonio. No es día de llamar a Antonio. Hoy no es el fucking día de llamar a Antonio. Toma. Golpe crítico. Toma ya. A Petecán. Vale, Snorlax, Snorlax es un pedazo de Pokémon, chavales, que lo vamos a tener que capturar, ¿Tenía la valla Cidra? Hizo defensa. ¿Lo podré dormir otra vez sin que se duerma él y se recupere toda la vida? ¡Oh! ¡Cómo te amo, Isabel! Esta pedazo de Ivysaur es la leche del cordero. Es la hostia, tío. Duerme a los Pokémon con una facilidad. Oh, qué justito. Látigo cepa. Ahora es el momento de cambiar de Pokémon. ¿O no? No voy a cambiar. Voy a intentarlo capturar. Isabel, vas a estar enfrente cuando capturemos a este Snorlax. No tengo ganas de llamar a Antonio. Y vamos a capturarlo con una Super Ball. Venga, la primera Snorlax. Métete en la petaca. Métete en la petaca, mamonazo. Métete. Que te bailo. Mira, ya, toma, 2, 3. ¡No, hijo de puta! A ver, no tengo ganas de llamar a Antonio. Lengüetazo. Vale, no pasa nada. El lengüetazo no es un problema. A no ser que me paralice. Vale, no tengo ganas de llamar a Antoniete, Lo volvemos a dormir y... ¡Oh my fucking god! Ahí, a muerte. Que encima lo vuelvo a dormir. Es que tienes ganas de dormirte, Snorlax. Venga, va. Que no pasa nada. Duérmete. Te meto otro látigo cepa. Te convenzo un poquito más a base de tortas. Y encima te vas a meter en la petaca. ¿Verdad que sí, cariño? ¿Verdad que sí que no voy a tener que llamar a Antonio? ¡Antonio no te quiere llamar! Venga, vamos a capturarlo. Venga, Snorlax, venga. Venga, Snorlax, captúrate. Métete en la petaca que vas a entrar directamente en el equipo, tío. 2, 3. ¡No! Antonio, ven pa' aquí. Antonio, ven pa' aquí. A ver, Antonio y Pepe. Hoy llamamos a los dos. Hoy vienen los dos. Hoy vienen Antonio y Pepe. Vamos a capturar a este jodido Snorlax. Vosotros lo sabéis, yo lo sé, los suscriptores lo saben y todo el mundo lo sabe, ¿vale? Tú, cabezón, y tú, cabezón, vamos a capturarlo. Venga, a ver. A la de 3. Venga, chavalines, venga. Vamos, captúrate, hija puta. Vamos. 1, 2, 3. ¡Vamos! Hostia, uño. Que los he tirado. ¡Ole! Hostia, que los he tirado. Muy bien, chavales. Muy buena captura la de hoy. Tenemos un pedazo de Snorlax.
Isabel sube a nivel 18. El resto del equipo también. Pelayo sube a nivel 11. Y ahora vamos a ver qué mote le ponemos a este queridísimo Snorlax. Porque es un pedazo de Pokémon que va a entrar del tirón en el equipo, tío. Del tirón, del fucking Tyron. Hombre, claro que le quiero poner un mote. Vale, vamos a ver. Tenemos un montón de motes por aquí, ¿vale? Un montón. Mira, un montón. Vamos a ver qué mote le ponemos. Y vamos a regalarnos. ¡Oh! Y el mote que se lleva hoy es... este que me ha gustado. Este me ha gustado, chavales. A ver, a ver, a ver. A ver, a ver. A ver, a ver. ¡Oh! Un nuevo suscriptor se ha llevado el mote, chavales. Es Bylight, que tiene un nombre bastante bonito para este pedazo de Snorlax, ¿vale? O sea, Bylight, aquí tienes tu mote. Como ves, has salido en el sorteo y te llevas el mote de hoy. Vamos a ver, Bylight. Vamos a ver, un momentito. Habréis visto ya el comentario que nos dejó en pantalla pidiéndonos el mote. A partir de ahora, a ver, esto ya los tengo apuntados, pero me gustaría que los comentarios en los que me pedís mote os lo currarais un poquito más, ¿vale? Venga, va, tenemos a Bylight en el equipo directamente, porque voy a ir a meterlo en el equipo. Vamos a dejar a Pelayo fuera. La verdad que sí, por muy Prostifruti y MOs que sea. ¡Increíble! ¡Has atrapado un Snorlax! A ver, un poquito de agüita. El propietario del palacio. Mira, lo único que sé hacer yo con esa flauta es tenerla de adorno en mi palacio. Sin embargo, tú has estado tocándola desde que eras un crío y no se te da nada mal. ¡Qué melodía! Ay. No hay nada más que ver a mi Furfru, que se ha quedado prendado del sonido de la flauta. Aunque no tanto como con los fuegos artificiales que yo hago en su honor, ¿eh? Sí, esto... supongo esto... ¡Wow! El caso es que en su día tocabas la flauta mucho mejor. Así que me ha parecido una muy buena idea dártela para que sigas practicando. Vale, se van. ¿Y tú qué dices? Se supone que así quería arreglar las cosas entre ellos. Madre mía, qué don de gentes. Bueno, lo importante es que todo ha salido bien. Me pregunto qué es lo que nos aguarda ahora que Snorlax no bloquea el paso. ¡Qué emoción! Pues, ¿qué aguarda? El ir a buscarlo. Eso es lo que aguarda, eso es lo principal, chavales. Vamos a traernos a ese pedazo de Snorlax al equipo, porque ahora ese también puede ayudar. ¡Ay, que no puedo usarlo! Aún a día de hoy no puedo utilizarlo. ¡Hola, qué fucking putada! No puedo usarlo, en verdad. O sea, lo puedo tener en el equipo, pero está bloqueado. Porque Pelayo está a nivel 11. Claro, y no puedo utilizarlo a menos que estos tres suban al 20. Vale, pero me lo voy a llevar igual. Ahora estaréis viendo el cambio de la Youp ahí, por abajo, hueva. Como siempre digo. Y nos vamos a la siguiente ruta. En teoría aquí podremos capturar. Esto es el paseo de la ribera. Si pasamos por aquí, ¿cambiamos de ruta? No cambiamos de ruta. Fuck. O sea, aquí solo podíamos capturar a Snorlax, ¿no? Sí, porque aquí no cambia la ruta hasta que... no. Vale, pues no vamos a entrar realmente. No, esto es la guardería Pokémon. Vamos a entrar a la guardería Pokémon porque nos van a... son unos pesados. Benny y el otro son unos pesados. Hey, PQJ, ¿qué tal? ¿Sabes? A Trobo le pica la curiosidad y quiere ver cómo es la guardería Pokémon. Vente con nosotros. No te puedo decir que no. Sé lo que es la guardería, tío. Aquí es donde se encargan de criar a tus Pokémon. Efectivamente, la guardería Pokémon. Y así es. Y puedes dejarnos hasta 2 Pokémon para que nos ocupemos de ellos. Creo haber leído por ahí que si dejas a 2 Pokémon juntos puedes llevarte una sorpresita. Vamos, que le han dado mandanga de la buena. Una buena, claro. ¿Cuánto sabes? Así es. Si dejas a 2 Pokémon juntos, a veces podrás encontrarte un huevo. Y si no, pues yo tengo 2 y ya está. Y si lo llevas contigo por ahí, al cabo de un tiempo saldrá de él un Pokémon. ¿De veras? ¿Que salen Pokémon de los huevos? Eso lo tengo que ver yo con mis propios ojos. ¡Ojo! Y con lo grande que es un Snorlax, ¿cómo coño sale de un huevo? Vale, sí que sale Munchlax, pero también es muy grande. Eso no es un huevo, coño.
Pokémon de la misma especie con una coreografía idéntica moviéndose o no, imaginaoslo. Sería mi cuerpo de baile definitivo, qué genial. ¿Tú qué vas a hacer, PKJ? Yo me voy mejor luego. Ahora mismo no tengo mucho Pokémon que quiera dejar, así que ya se los encomendaré en otro momento. Sí, esa es una opción. Bueno, yo me voy ya mismo a buscar Pokémon que tengan talento para menearse en el escenario. Venga, Trobo. Vení un momento. Tíos, estáis todo el día lamiendo los culos, tío. Ay, vámonos de aquí, chavales. ¿Hola? Soy una de los... Aquí, cuidado. Vale. Está aquí Benny. Aquí hay objetos. Aquí está Trobo. Vamos a ver, vamos a pegarle a alguien, tío. ¿He curado? ¿A que no he curado? ¡Ay, que no he curado! Soy un parguela. Soy un parguela. No he curado. ¿Cómo? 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 ¡No! Isabel. ¿Pero por qué Smeargle tiene ascuas? ¿Por qué? Tales, mátalo, tío. Mátalo, tío. Ascuas. ¿Por qué era un Smeargle? Llega a ser otro pedazo de Pokémon o algo y nos revienta, ¿vale? O sea, no me ha gustado nada tu forma de hacer las cosas, Smeargle. No me ha gustado nada tu forma de hacer las cosas, hijo de puta. Te voy a partir la cabeza en 3 pedazos. Y tiene una látigo cepa también. ¡Pero para! Destructor. A ver, vas de listo, Smeargle. Vas muy de listo, tío. Este Smeargle... Vale, Zale sube a nivel 20. Eso es una de las cosas que necesitábamos para poder utilizar Snorlax. Pantalla de humo. No. Isabel, nada. Duarte sube a nivel 20. Vale, perfecto. Quiere aprender Pin Missile, olvidar. Aunque sea una mierda de ataque. No le voy a enseñar Pin Missile. No. Vale, nos vamos. Vale, voy a hacer una pequeñita cosa, ¿vale? Voy a pegar una pequeña pausa, chavales. Voy a ir a curar al centro Pokémon para tener a los Pokémon bien. Oh, no, venga, va, ¿qué coño? ¿Qué somos, leones o huevones, tío? Somos fucking leones, aunque esté Isabel quemado. Y Isabel hacía falta subirla de nivel. Pero somos leones y vamos a usar a otro. A Gizmo. Gizmo tal vez sea el que más seguridad me da a día de hoy. Por si sale alguien. Oh my fucking god. Oh my fucking god. He aquí un modelo con una buena predisposición. Venga, me cago en la leche. Combate doble. Que no me he ido a curar, hijo puta. 2 Smeargles, por favor. Sí, nena. Vale, doble Smeargle. Van a tener ataques que nos fastidien tanto a Duarte como a Gizmo. Pero lo vamos a hacer a lo rápido. Le vamos a tirar un nitrocarga a este Smeargle. Y le vamos a tirar un látigo cepa a este otro Smeargle. Nitrocarga y aparte nos subiremos la velocidad. Ya sabéis que eso siempre pasa. Látigo cepa, a ver cuánto quita. ¡Wow! Persecución. ¿A qué niveles están? Por eso. Al 16 los dos. Vale. Pues nitrocarga se la vamos a dar al otro Smeargle. Y el látigo cepa pues lo vamos a repartir para el otro Smeargle. Y acabaremos el combate este. Refuerza. Nitrocarga. Justamente ha sido al que le he ido a pegar. Ha reforzado al que he ido a pegarle. Menos mal. Porque nos habría pegado una buena guaspa. Y ahora matamos al otro. Gizmo gana experiencia. Duarte gana muchísima experiencia. Miuri sube a nivel 13. Eso es muy bueno, chavales. Onda trueno. Eso es buenísimo. Le quitamos gruñido. No, le quitamos látigo. Le quitaremos látigo. Y le pondremos gruñido, ¿vale? Venga, va, chavales. Que hoy no me quiero pasar de tiempo, ¿vale? Látigo cepa. Matamos a Smeargle. ¡Sí!
Pismo sube al 21. Duarte también va a subir al 21, pero clarísimo. Y no me extrañaría que Zales también subiera al 21. Va a subir Zales al 21. No, Isabel al 19, de coña. Y vale, esto es bueno. Esto es bueno, ¿vale? Y nosotros pues lo vamos a dejar aquí, Lo vamos a dejar aquí porque ahora tenemos otra conversación. Hacemos lo de la conversación y nos vamos, ¿vale? Jotas, ¿conoces este edificio? Es el Bastión Batalla, un lugar muy famoso donde vienen a ponerse a prueba muchos entrenadores. Imagino que si sigo descubriendo y aprendiendo cosas de los Pokémon algún día podré superar a los 8 líderes de gimnasio de Kalos. Y lo dejaremos por acá, me parece. Sí, lo dejamos aquí. Y bueno, chavales, hasta aquí el episodio de hoy. Muchas gracias por haber visto el vídeo de hoy. Ya sabéis que me encanta vuestro apoyo. Me encanta que estéis aquí todos los días. Yo solo puedo compensaros con más vídeos. Y ya sabéis que si los vídeos llegan a muchos likes os traeré más cosas. Porque bueno, yo veré que el canal os está encantando y traeremos más cosillas al canal. Dicho todo esto, muchas gracias por estar ahí, espero que os haya gustado el episodio. Ha sido brutal, hemos capturado a Snorlax, hemos subido bastante de nivel. Ahora yo me voy a dedicar a igualar un poquito a los Pokémon fuera de cámara para el episodio de mañana. Y espero que lo disfrutéis, ¿vale, chavales? Like, favoritos, comentad, suscribiros al canal y nos vemos mañana con más. Y por cierto, chavales, si no dejáis el puto like, iré a casa a daros fuerte. Venga, hasta mañana, chavales. Adiós.